Jar, kiban meunurot kah meunyoe mantan geucok lé ngon? Beusyukurlah meunyoe mantan geucok lé ngon, karena mantong na ngon nyang geuakan, nyang tem peutimang tueng brok. Dan, kiban meunurot kah meunyoe mantan keuh jipakat beulikang, peue ka tem? Kutem, nyan saban lagèe ibarat meunyoe ka na eungkôt biléh, bèk lé tapaéh eungkôt gata. Meunyoe jodoh ka lheueh geupiléh, adak tajak keunoe biléh teutap ngon lagèe sa. Oh, beutôi ya. Ya, kiban meunyoe kah cok lé ngon, peue beungèh tu? Beungèh peue beungèh, Man? Man, katanya Mak Haji. Oh, mantong mangat mantong tu. Oh, bèk ya, bangai ha, mati tu. Cai poh dulu. Cai poh.